Da ku pé! Tra burgonha di rostu, da ku pé! Ora viva pesoal, ora viva! Nhos é ben-vindu a es kanal. Na intro bu obi Breeze G ku tema Cabo Verde na coração. Txeka un txerinhu. De Cabo Verde na coração Terra de mona de coladeira Terra batuco e funaná Terra que ta deixa txeu saudade Pa gentes que sta pa lado lá Dja bu sabe, bo é senpri ben-vindu a es kanal, pur isu, dexa bu komentáriu di já, poi bu gostu, si inda bu é ka inscrito, inscreve, pamodi bu sta na Novidadi Kriolu. Ami um filósofo no, um pensador oh no Ami arquiteto hip hop terra ma ka sei so ripar Ami é um gênio oh no, 50 cent oh no Ami é futuro hip hop terra ka sa conta mentira. Oh nana, oh nana, na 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 é novu tema di Luni Johnson. Es múzika ta konta ku partisipason di DJ Télio. Nhos txeka. Essa mina é perigosa, oh nana, oh nana, oh nana, perigosa. Gosi N ta traze-u dos tema ki foi lansadu risentimenti i ki N gosta bastanti. Dos joven promesa di Kau Verdi. N sa ta fala nhos primeramenti di Ruben Teixeira, ki sertamenti dja bu konxe algun di ses tema. Gosi e ta traze-nu videoclip di tema Preta Fina. Bo é preta fina, na na na. Quem é preta fina, na na na, na na na. Bo é preta fina, na na na, na na na. Kenha ki N ta traze-u gosi li sertamenti dja bu txiga di obi si vos. Teleto e faze partisipason ku Cruvelia Junior na tema Fuzu Horário. Bu ta lenbra? Oh ki sodadi ta sta-m Ta resta panha móvel ke pa N pode txoma Obi sta fla-m es ta ama-m Ki daki es distánsia mi N ta pode ke. Gosi e ta traze-nu si novu vídiu, ker dizer, si primeru videoclip, si primeru múzika solu, ki e da nomi di Lenbransa. Dja sta ta sirkula na YouTube, sta ben konsibidu, nhos txeka. Na undi bu sta ta spera ma felicidade bu ta encontra N fingi ma N ka liga kantu bu bai embora nha vida desmonta. Já é konhesidu nomiadus pa MTV Africa Music Award ki ta kontise na 2021 i entri es sta dos kauberdianu Pilota. Soraya Ramos sta nomiadu na dos kategoria, di Melhor Artista Feminina di Áfrika y tanbe di Melhor Artista Lusófonu. Nes sigundu es sta la djuntu ku un otu artista kabuverdianu ki é Nelson Freitas. Nton Soraya Ramos y Nelson Freitas sta di parabéns. Tanbe nes kategoria li nu ta ben atxa Anny Joyce, Kalema, Mister Brau, Preto Show. Kau Verdi sta ben riprizentadu y nu ta spera ma nu ta traze prémiu pa kaza. Y es ta konta ku bo apoiu na votason. Kel-li foi apelu di Soraya Ramos kuandu e fala di es nomiason, ta mostra txeu kontenti pa ser nomiada y nhos obi vídiu. Pessoal, vocês não vão acreditar. Vocês sabiam que eu estou nomeada para o MTV Base Mama Awards? Pessoal, eu estou nomeada em duas categorias, não é uma não, são duas! Então, melhor artista feminina de África e melhor artista lusófono. Como vocês já sabem, eu vou precisar da vossa ajuda. Sim, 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 sim. Vocês vão ter que votar muito na Sussu! Bom pessoal, por hoje Novidadi Kriolu sa ta txiga fin. Ta konta ku nhos na un prósimu vídiu. É sénpri un prazer sabe ma nhos sta li ta interaji na komentáriu, ta partilha i ta da sujiston di kuzê ki é pa nu traze li pa kanal. One love.